menuju masjid sholat Idul Fitri. Kita akan sharing gimana keadaan dan kondisi sholat Idul Fitri di negeri orang. Jadi untuk menuju masjid itu naik bis sekali, naik kereta sekali. Gak terlalu jauh sih. Ini kita suasana sholat Id di Ciba. Kung, halo sama siapa? Dindi naik. Ini naik. Yang antri. Iya. Reno juga sama. Reno kan bareng Dindi. Ini kita ke bagian kloter kedua. Kedua. Iya kan ke satu nggak keburu. Yang dua nggak ubur. Ini yang kedua. Tidak. Belum mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. We will inshallah pray like Salat al-Eid. This is 2 rak'ah. The first one we will do like Takbirat al-Ihram, Allahu Akbar. Then we will do 6 times Allahu Akbar. So the total will be 7. Then we will pray normal, Surah al-Fatiha. Then we will do like another surah. Then we will do the first rak'ah, and then we will stand. We will say Allahu Akbar, right? After that, we will then say again 5 times Allahu Akbar. Then we continue our prayer. After that, inshallah, we will do the khutbah for Eid Fitr. For those like, especially for the second floor, the women, please, after the Salat prayer, there is a khutbah. There is like a speech for the Eid speech. So please keep quiet so you can listen to the khutbah, which is part of the Salat, inshallah. Jazakallah khair. Jadi karena lagi pelaksanaan sholat kita nggak rekam ya. Allahu Akbar, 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 La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahil hamd。日本語で言葉、要約をしますね。まずは、今年もですね、ラマダンの時期を終えて、イードルフィトルをね、経験できるということですね。まずアンラーに感謝をしましょう。ラマダン月に断食、クルアンの読書、タラビーの礼拝、サダカ、その他他の善行、いい行いを完了されたことに対して、お祝い申し上げます。また完了していない場合は、なるべく早めにやり直すか、もしくはフィドや償いが必要です。アンラーが皆さんの善行をすべて受け入れ、多くのご褒美を与えてくださいますように。アミン。まずは感謝からですね、イフタールの提供、それから麻酔所を掃除していただいた皆さんに感謝を申し上げます。CICC のグランドイフタール8回やりました。総勢2200名を超えました。アルハンドリラ。ラマダン月ね、皆さんの奉仕に、アンラーが多くのね、ご褒美を与えてくださいます。で、私の言葉としては、ラマダンで私たちが培った力ですね、それがアンラーに感謝する気持ち、善行を増やすこと、悪行しないこと、このリマインドになります。一つ目、感謝することですね。コロアンの2章の185節、こうアンラー言ってますね。アンラーはあなた方に容易を望み、困難を望みません。あなた方が定められた期間の間、断食を全うでき、彼の導きに対し、アンラーを賛美することができ、また感謝することができるのですと言ってます。なので、ラマダン期終わって、断食ちゃんとできた、1ヶ月間できたことに対して、アンラーに感謝する。この祝ね、感謝するということは、とても重要な価値になります。アンラーの名前の一つにもなりますね。信仰の一部として強調されています。感謝するということは、日常のお金を通じてアンラーへの忠誠心、それから謙虚さを示すね、一つの方法になっています。人生のあらゆる恵み、私たちの命、能力、財産、環境、資源、全部これアンラーから与えられたもの、アンラーのものですね。私たち生かされているということに改めて感謝をするということが求められています。アンラーに感謝するというのは、他の人間、他人に感謝をするということでもあります。人間のため、
もしくはムスリムウンマのためにさまざまな役に立つこと、良いことをしてきた人にですね、感謝をしたいと思います。で次、2つ目が良い行いを継続するということですね。ラマダン月に意識的に皆さんね、良いことをしてきました。例えば断食ですね。シャワー月にも6日間の断食というのが推奨されています。そうすることで1年間ね、あたかも1年間ずっと断食をしているという、そういうご褒美がある。ラマダン月30日、それぞれ10ポイントあると。で、300ポイント。プラス6日間でかける10、60ポイント。360ですね。だから1ヶ月と6日だけやってるんですが、360日、ね、やったと同じだけのご褒美があるというので、おすすめです。2つ目が定期的な礼拝、ナフルサラーね。例えばタラウィーフにしても、それから今はスンナの礼拝になりますが、タハジュ、深夜礼拝、キヤムライ、ね、これも続けていきましょう。あとはサダカですね、これも継続していきましょう。たくさんそのサダカ、何か慈善、チャリティーをラマダンの時にやったと思います。これを続けていきましょう。そしてクロアンを学ぶことですね。クロアンを読む、クロアンを暗記する、クロアンを理解する、これもラマダン月の後もですね、続けていきましょう。そして3つ目が悪行や悪口、これを言わないと。アブフライラ・ラディアラーファン伝承によると、アッラーの使徒ムハンマド・サッラッラーアリワサッラムは言いました。断食する人には2つの喜びがあると。1つは断食を開けるとき、イフターです。断食を開けるとき、嬉しい。もう1つは亡くなった後、天国でアッラースブハナワタに会うこと、その時の喜びですね。アルボカーリ、ムスリム、イブンマージャ、ナサイに書いてあります。なので、私たちが断食をしてね、イフタール食べる時に嬉しい。で、今ちょうどイードルフィトルですが、断食月が終わる、明けると喜びがある、このお祭りですね。で、私たちの人生が終わると、そうするとアッラーに会える、そういう喜びがあります。だからこの人生は何か制約があるわけです。ラマダン月中に飲食できなかったり、悪いことできない、そういう制約があるからこそ、それが解けた時に喜びがある、この現世、この今の人生ではいろんなルールがある、アッラーからのルールがある、そういう制約があるわけです。それが終わった時にご褒美があって、アッラーと会う、これが一番最大のご褒美だと思いますね。なので、ラマダンは終わっても私たちの人生はまだ続いていますので、アッラーを意識して、アッラーの道のために、一層奮闘努力していきましょう。Nih yang lagi ngantrinya kloter ketiga. Kita kedua kan? Hah? Naik? Tahu mau aku nata kamu? Sholat Id dapat salim. Ini dia suasananya. Suasana lebaran nih di Jepang nih, pas lagi ada sakura nih. Jadi gitulah guys kondisi dan suasana lebaran di Jepang. Meskipun gak seramai dan seasik di Indonesia, tapi alhamdulillah kita masih bisa berkumpul sholat Idul Fitri bareng-bareng dengan saudara-saudara yang di sini, ya, perantau-perantau di sini. Selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin buat semuanya, saudara-saudara, teman-teman semua setanah air yang muslim yang menyelenggarakan Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Sampai jumpa di info selanjutnya. Bye bye.